Ercan. Şş. Ercan. Buranın yüksekliği kaç metre? Kaç? 32 emin misin? Bana bence 100 metre. Abi anlatmaya gerek yok. Şu an şu gördüğünüz arkadaş kendi şu traktörün arkasındaki ipe bağlanmış ve aşağıdaki şu delikteki balları çıkarmaya çalışıyoruz. Ne taşı? Ya taşı boş ver, ne yapacaksın? Tut öyle ya, ne yapacaksın, tut. Ama bu bal gerçekten %100 doğal. Hani kesinlikle hiçbir katkı maddesi bulunmuyor. Zaten şuradan her gün ona katkı maddesi verecek insan bence daha yok. Yıllardan beri bu delikte arı olduğunu biliyorduk. Şu anda çıkarmaya karar verdik. Gördüğünüz şu traktöre bağlanmış sadece. Başka hiçbir şekilde bir şeye, bir yere falan bağlandığı yok. Bir iple şu an sarkıyoruz. Çok tehlikeli bir şey olduğunu biliyoruz, evet. Ama sadece macera olsun ve biraz da aslında çoğu hastalığa tedavi olduğu için çıkarmaya istedik hani. %100 doğal bir bal. Şu an yere baktığımda resmen başım dönüyor, yani o derece yüksek bir yerdeyim. Bunu çok eski zamanlarda bu deliği işte galiba hangi uygarlık artık yapmışsa onu bilmiyoruz. Ama yapmışlar. Şu an arkadaşımızın etrafında binlerce arı var. Evet. Vay be, ilk peteği çıkardık. Dostum, geniş mi o delik? Seyit. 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 Delik geniş mi? Tam geniş mi delik? Helal olsun sana kardeş. Ortak. İslam Bey, geçmiş olsun. Şu an arkadaş 10 metre sarkmış durumda. Ercan Bey. Ercan Bey. Nasılsınız? Bu bal için neler düşünüyorsunuz? Ya ikar edeceğimiz kesin. Orayı düşünme. Yani hemen hemen kesin diye düşünüyorum. Hadi hadi. 2 tane petek çıkardı şu ana kadar. Gene bıçağı düşürme ha, yine götürüp getiremem sana 2'de 1. Dur petek. 2 tane petek. 3 tane petek oldu, evet. Saatler olsun. Aferin. Teşekkür ettik. Kral Nafi. Atma lan şu peteği. Şşş. İslam, arılar seni ısırır, sana söyleyeyim ha, gitme. ماش بو تشرف يا مجورة يا احمق. سيد
Tamam. Git şu yerdeki peteği al gel. Onun içi boşmuş zaten. Hakikat. Ercan o peteği al gel yukarı. Şehit oldu. Ercan arkadaşımız şu anda şehit olmuştur. Balları çıkardıktan sonra devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.